Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi kawan-kawan bersama saya Dolanan Cahlora, Engineer Officer. Salam sejahtera bagi kita semua. Salam pelaut Indonesia. Salam satu jangkar. Jelas Viva Jaya Mahe. Oke ya teman-teman, kita kali ini akan upload video lagi. Kapal akan sandar di kapal besar yang posisinya ini di sini. Oke ya teman-teman, lanjut. Selamat menyaksikan video saya, mudah-mudahan terhibur. Lanjut. Lain masalah kegiatan ini kan. Ini kita pakai tongkang multi 3005. Rencana mau sandar di kapal ini, kapal besar ini, Ecozar. Di sampingnya sudah ada Pacific One, tongkang 3001. Kita bongkarnya cepet aja, nanti kita pakai floating crane ya di sana itu nanti. Oke, lanjut pergerakan.